Алтай мандағынава российской алды шон челсен клуб 1924 жылды оқ бұдырылген болған. Ол туратын ергіленіп сайыларға шетпарғанды, 2007 жылды аны шабысқанар. Орындағы культура базы библиотека тоғын жыларына испайларын басқа туразыр көзірірге келіскан. 2001 жылды клубды сайыбысқанар. Ал шөбінде густоқ бастығылар керек пішіктер темініп, хазны программаларыны кіргенже 2 жыл ештпарған. Бүлтізен пох орынды, әкі қадылығына культура тұрызы бүтіріл сұқты. Андық жақсы оңдай берген Россияның культура национальный проекты. Бұ керекке федеральный республика база орындағы бюджеттердің прай 600 миллион салковай боздылған. Бүгін хостыры бүл тұрының им ұлық жардығы темге сығарыл парар. Проекты салған ақшыдың андар 32 миллион азыр салковайы қорыдалар. Анын қалғаны 24 миллион салковайы базағы шылдалы тұзоланыл парар. Сағымса тұрының көзі темге сығарылды. Анды подвал полары көрілші. Бүдіргіжілер тоғыстың бастағы шардығына кірбіз қанар. 45-тан стенелерін салшалар. На культура тұрызы базағы шылды сентябір айды темнел барар. Шесағымза апарыл шатқан бүдіргі орындағы шұртығышыларыны тың шөпсіндірше. Олар аның тозыл барарын шедік бен сағып шалар. Наварсийской ал кішігінемес. Онды бүнгі күнді 952 шұртығышы саналшы. Аныңар шунға шылы зыптының жаң орын қажеда керек. Мұның басқа пуалды, пүл, культура программажы, орындағы музыка школызы тіксі тұқталшы. Ол керекі федеральный республика базы орындағы бюджеттердің 5 миллион азыр салқолай боздылған. Сағамғы тұсты бұл қозы үгірдік заведениесінде үс үгірдші тоғынша. Оттыс экіпалы үнді баяның фортепианадың өнерға базы қорның арлерға көнікшелер. Тұқтау тоғыстары шайғының ортызында тозыл парарлар. Мұнда ғымдайның наварсийской алды бүйінгі күнді оға келкім пүдіргілер базы на жылыныз тоғыстары апарылшалар. Анзы культура базы өкірді кере шақсылын жытқанын ле керішіліпші. Мұнда қазына болы зипастыры республиканың басқада аларында үмініңіз болар. Алтай айманда баршатын керектер анзына күнізінің керешілігілер. Антонина Тамачакова, Алексей Бурнаков, хабарларға.